Hello, U Tung, tunai thuzak maw, hih Zampi ah ZRA ten khuasung mite sat gawp cih zavengin maw, hih munah pen Zampite zong ZRA lam, nainganyi lam a uk mahmah dingin mu vengin. Nidang a kipan ZRA ten mipite a satsat uh maw, in tun zong a Zampite na lengin zong tuak hi ven, tua tawh kisai a bang ci muh na hia, nang gen dih o. Tua bel gen kil pek a ka gen e, ZRA te in a mi dawm vet lo hi ka ci e maw. Kuamah zah vet lo in a, amau ut banga amau thau tawi ei gam ah amau bek hi maw ei ci a maw. Tua banga sem hi ka ci det e. Tua mah banga ei Zomite sungah ZRA te pen daupai lo ding hi. A mi dan teu lipkhap khuai hi, a mi thah dan teu ka ci det e ci a. Tua dan a tun zong ngalbual a mi thahte khong uh kigengen, mi tampi zong lipkhap a hiang a, tua khit teh ci mai ne, i Facebook sungah dingin a, a kilang mahmah na Tuimang Vung Pau gen zong tua khat a manna khat amau khuapihte i mawtaw hawlpa i a sat khawng e maw. A tua khawng i zel a tun tua mah tun a Zampi a mi sat zel cih khawng tua tan nem num den a om mawk uh e maw. Tun sat hi le zong thuhilh dingin mede amau sat lum dawndawn cih dan maw. Amau a nuntakna Pasian a kem bek ci mai ne, amau sat nai le pen si mai ding e maw, phial a. Hih banga i minam sungah i cihcih mahmah minam dangten ei Zomite hong hih pen ahi ding mai vaw. Ei le i kih pen tua zah zezen pen val khong lua hen a ci. Hi sa lo maw? Hi ven, hi ven. Tua nidang a hua a pu zi sulupa Nang Go Lian in a gen, CNF ten ka pa dip tu mi a ci khong lam khat panin leng CNF te hi bilbel ai, ZRA te tuk bang hi leh nang mawh mahmah den si na. Hi ven, hi ven. Ka ci nopna a minam a deidan lo na, ei mi le ei sa cih dan nangawn zong ngaihsut a nei nawn lo. A ut banga gamta mawk uh e na ci hia. Tua in a hih thu pen tu laitak Zomi sungah a diakdiak a USA ten a ngaihsut huai mahmah. Amau mi sat, mi vua, mi that den keite panpih a Zo mukmung khut tawng e cih pa nangawn zo lo a, hih zan a hong tak mawk uh pen ngaihsut huai ta lo ding maw. Na ci hia. Hi ven, hi ven. Takpi amau a ZTV nangawn in a gen ngiat a, a gen ahi ken a Zo mukmung ko hi lo e maw. Ei sungah hih zah taka tatsia i minam sungah bang hangin panpihpih mawk uh hiam, hih thu pen ngaihsut huai ta e maw. Hih lian a ken tawm khat hong gen leng. Hih lamah, bang hangin hih lamah ten panpihpih mawk hiam cih pen bel question om maw. In tua le kei muhna hong gen pak leng, hih lamah te zong pen a panpihte zong pen migina hi kei in, hih a ngap lohte khong uh, bangcia hih lamah zong gina lo maw, bang hang hiam cih leh amau kumpi, USA kumpi nuai a Zomite sungah thu nei nuam in mede. In mi khong a hazat khong uh, amau thu nei nuam in Kawlgam puak kik ding cih khong pau au au in. Den, hih lamah ka gen zel dan mah mi innkuan sung khong a toknawi a susia a hazatte uh maw. In thang a siahsiah teng mah hi na maw. In hih lamah te zong mi gina lo teng e. Takpi e, hih bang khong tua Zampite bang ci phial leng in na pu sia, police sia pen Lian Kap Thang bangin panpih cih taka panpih hua a hausa pau i tapa Sian Lian Pau bangin panpih. A yang Zampite hih zah ta sat cih khong khat veve teng ngaihsut teh. A Zampi le Zampi nangawn tua zah dong a a kisingsat kei cih lomlom na ci a. A tuai bek ka gen nopna in Zomi i ten na panpih mahmah hi maw, Lian Kap Thang bang pen ZRA a sihpih ngam, Kawlgam bang le ZRA galkap a lut lian ding e. Tun ken hi lai maw no. Tua a zi pen phaisate ia, tua ngapik mel mi me pen ka cih pen. Bukphilte phaisate ia. Phaisate. Hi lai mun a pen ka cih nopna amau i Zogam a di Zomi a di nasem cipong ina in amau khua sung zong en leng tua dan hi na. Lian Kap Thangte khawng in hi Indianapolis a zong amah bekin thu a nei nuam e, mun khempeuh nia taka pau a he a zampi teng in uk nuam in thu nei nuam ci dan hin. Tua na i hi lama thu a neih nop dan mah vua a khua na leng vua maw. Thu nei nuam a mi khawng vua vua ding e. Khualam om le zong gina peuhmah khente ak gugu ding tawk hi. A tua banga mi kisat nading zah lianga ngaihsut huai e. Aman a gen cia nidang kei theih lai bang a ZRA te thupi gen mahmah. Tun a thupi genna le a nasepna uh kituak na sa hia. Tun mi hi banga a zampi khua mite sat ina aman koi ci ding na ci hia. Hi ven, hi ven. Za za panpih khat ai maw hi Lian Kap Thang zong maw. Ken thei hia. Hi ven. Indianapolis pana Lian Kap Thang na panpih mahmah hi ken thei hia. Tun ZRA te sat uai a zampi tei lo maw na ci. Hi ven. Bang hang aman tua za panpih a sum le pai pia bang hangin zampite sat hiam ci pen Zomi buppin na ngaihsun uh tua thu maw. Na ci a. Hi ven. Ngaihsut huai e. Na panpihte uh hong panpih lote sat dinga sawl taktak mah na uh hiam a ci nuam e. A tua. Gentehna mah sun bang amah panpih lo teng ZRA satsak ding cih bang khong tua dan khong ngaihsut khak le khial mahmah ding e maw. Hi ven, hi ven. Bu Cho Khen Nuan pen nang let mahmah, a let mahmah huna thauh lan zi tawh na khen pa se pang amah a zakiat hun om le le maw. No tua hun tung ding leu cin na thuak ngam ding hiam na ci a. Hi ven. A taktak a Lian Kap Thang mang na ngaihsut huai e. Zampi a mi kisat cih lawmlawm. ZBC map a puankhia kin khan khual khua zampi mi ZRA ten sat cih ZDA le ZDA kisat cih giap mawk pen tua thuneu sa kei ve ken. A hai lam uh, a hai lam uh kilang tektek tai lo dia. Z le Z kisat ding cih mawk thuneu nawn lo e maw. Zampite sat cih se pen midang a sat sang thuk zaw e maw. Hi ven, hi ven. Doctor Kin Khan Khual in a Zomi cih deih lo mahmah ahih mana pawlpi a taikhiatpih pen a yang tun a Zomipih ZRA ten zampite sat ek cih mawk pen hi thu ngaihsut huai ta lo ding maw. Na ci a. Hi ven, hi ven. Ken a ko hi lo e. Ci nop ka gen nopna ZRA te gina lo hi, kuaman panpih phot kei un. Kuaman panpih kei un. Amau sep ding na a septe uh pen mipi a ding phattuamna cin zom cia zom om lo hi ka ci cih tua na thei a. Hi ven. Tun na Doctor Kin Khan Khual bang aw bil sa mahmah ni maw. Na ui khai, pau khan khai tak aw bil sa mahmah ni bang. Zampite sat ngam ci pen, zampi ci pen. Cin Sian Thang NLD tawh kipawl a ZNC, ZCD nangawn ah a sih pante khop, khuami kisat liang cih pen i Zomi sungah a nak zum nguai luai maw. Hi ven, hi ven. A khua beh khua pam gentehna ko khua kan sau zang te kong sat hi liang thu khat e maw. Zampi mi taktak a kisatna thu pen Zomi buppin bang hang ngaihsun thei lo do hiam, hi thu pen ngaihsun ta un maw. Pasian in awi nawn lo ei cia khut khial dinga piangsak ta e maw. Na ci a. Hi ven, hi ven. A khut khialna uh neu nawn lo e maw. Ama khial ngei lo hi o, ma a khialna te zong kigengen, kigengen ta leh tu tunga zampite takpi nangawn a sat pen ngaihsun lecin Zomi buppin pa nei, pua nei, Tin Sian Thang ah cia kigen ngakngak. Tua i pianna khua Zampi khua mite kisat cih lawmlawm bang hangin ngaihsut thei lo ding na ci hiam? Hi ve, hi ve. Hi zah taka khialhna thu pen ngaihsun ta maw? ZRA te thu pen ngaihsun un. Ken zong nidang a deih lo hi, keng deih mah ing a iang a gamtat sia lo lawmlawm hi, hi thei lo hi. Ei Khristian mite upna tawh kituak lo hi ka cih det pen hi na sa hia? Hi ven, hi ven. Mawknak zang Bungmual Hau Tungtun Zampi mi Sinsen Cin Sian Thang khua Zampi te sat cih lawmlawm ngaihsun o. Na ci a. Tua hi ve. Min nei, bil nei, khuak nei khat in tua thu thei sam lo ding maw? Hi ven, hi ven. Tua hi. Tua in a tuamtuam nong dot teh nop leng dong o. Ken hi thu a pen, ZRA te pen a mawhsak bik lo. Nidang a sep ngei teng uh, a sem den huai cia hih thu pen Zomi bup in thei un la panpih nawn kei un, ken a ci nuam hi. Hi ven, in hih ZRA nidang a kipan di tua tawlanji hun sunga kipan pen i en i gen toto hi na, a hoih lo lam uh le a tatsiat lam uh maw in, Ngalbual a zong mi a thahnate khong uh, tua le tua gen khin sawt nai lo hia, Tuimangte zong sat maw, tun hia, Zampi, cini Sianggen ni Zampi tua i ci dan ma, Pu Cin Tuan Thang min hang a zong pen. Police a pan a nga cihte khua hi lai se. Tun Zampi ci pen Pu Cin Sian Thang hang a zong, en i zahtak maw in Zampi khua hi lam a zong. ZCD party pan maw. ZNC, ZCD. In thu na mu in a tun amau pen bel, en, ong lawhcing ding zong deihsak in a iang. In ZRA te gamtat zia le amau i kalsuan zia pen en hoih sa ngiat lo, man sa lo, tua khua zong a gen hi na. Tun amau gamtatna lian pen bel tu laitak a, Zampi khua mahmah en za a za ZRA support tha pia in te ka cih hi na. In amau khua sung mah in zong tua dan a sat le vuak na tua kina in amau nidang a, Puite te, Hualngo te, Hualngo gal, Pawi gal a cihcih te uh hi nawn lo in a, khuasung mite mahmah tua cia a vuak ciang lamdang sa mahmah hang maw? Tua hi na hi pen bel i en zong a ko nuam a a genkhia hi khang in a, in a thu dan a i gen in ei bel, mi a gen sia la bang. A thu tawh kituak a ei a gen hi na, tua pen, poi mahmah ZRA te kalsuan zia poi mahmah hi thei le kei lungsim khansa ciat ong gen leng hi lam a, Indianapolis te bang kei bang ka theih pen hi pah in a ZRA supporter te i kei hi om khai ciang a maw. Hi tawh kisai a pen i Lian Kap Thang te khawng hi lai a, Sentawng cihte khawng maw, hi Zampi lamte, Bukphil, Thalmual cih khawng, om kawikawi in cin a. In tuate khawng zong mede i kalsuan zia hoihtakin, ngaihsun pha un cih hi pan gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh hi USA i gam, ei gam nuam pen a om, khualam ah i gam ah, i unau i sanggam ten ei pen bel muan le suan ang neih hi kha ding maw, a kuamah tek tua i ciang la lungsim picing tak ang nei le uh lunggulh mahmah ing maw. In tun hi lam pan zong, lungsim hehna ultungsak lo ding in a, lawm le gual lang bawl nopna, gal bawl nopna, khim le pam gal bawl nopna tawh nainganzi politic semin Zogam a ding cici lo zaw in a, i politic cih pen bel ei Zomi ten kilang bawl na di, kikhen khang, kikhen thang na ding cih mai sa in a pen politic cih pen bel, gam a kepbit na ding hi zaw maw. Tua le, minam pen, minam i kep le zong minam pen, lungchung mu am na ding in miten a nawngkaisak theih loh na ding in nuamtaka i nuntak theih na ding tua deihna tawh, a kilam hi cih kei politic muhzia maw. In tua dan ahih ciangin ah bang lampi, bang lampi zui zong a mihingte lungnopna le khamuanna kilunggulh tek hi in ah, in ken thu nei ding hing cih, thuneih nopna ultungsak lo kei ni cih pen bel ngaih i hi pan zong gen nuam mahmah ing maw. I sanggamte vive cia maw. Ai luai he. Tua le i en amau huai kei veng. En hol lo ve, i gen ciang zong amau i tatzia pen gina lo luai cia tua i gen ciang a i thugente gina lo tawh kibang a. Amau tua dan na ngaihsun mawk e. Amau hong gina le en zong hi pan a pahtawina a pe ding e. En tua dan hi lo na. Kikhel ding e. Amau. Ei, hi dan i support pen piang vet kei, hi dan i thei kei, hi dan tawh leh i Zomi mangthang ni ci a ngaihsut thei ding a hun lo ta e. Hi ven, hi ven. Gen gen zong kul lo, hi zah cianga dinmun pen a theih kei uh leh bel na khiat mahmah ding uh e. Tun a Zomi movement cih tawh zong pan la mahmah ding in um maw ing maw, in a tamzaw ei Zomi USA gamdang a omte pen bel Zomi mah a kipom tek hi maw. In hite a zong kikhenkhen a, i lungsim ah i kampau nate khong a zong khen bawlbawl kei ni cih maw, tua a kuamah tek a kizasak nuam hi hang in ah. Tua le kong dot nop khat ah, a dang khat pai leuleu ni in ah. Sia Do Khup vai bang ci mu ni a, tun amah beng Zogam ah om ei hiam, video kizaih ding cih khong za veng in, hih mun ah kei ngaihsutna Pasian nasem khat pen video zaih ding, zatlang bawl ding khong a buaibuai ding hi kei sa maw, ken a Pasian thu gengen hel la, tua in ah mipite in video zaih in hi dan a, a nung, video zaih dingte in a nung a zuih ding hi zo lo maw, ama i dinmun, ama i Pasian nasep zia ding cih khat i dotna hong nei ning ei, tua hong dawng ding aw. Video zaih nuam ai leh bel beng kung teng zaih khia la, Zomite lakah hong khiankhia leh maw. A zaih nuam taktak ai leh maw. Video nei a, ken video nei ing, video zaih nuam ing a cih leh maw. Tua inn sung ka tawng khawng a tangthu tuanthute a zaih ang, tangthu tuanthute i deih loh mana Khristian kisuak hi ven a ci a. Tua in aman beng dei khawng zaih ziahziah, beng la khawng naupang ngai a kua pitek putek cih pen a zaih kei leh bel i pa zuau phuak ui vak hi lel dih e maw. A cina. Tak e, tua mah i zaih sawmna nunga ka gen, lainana innpi a phi kha cih pen puah sawm nong e maw. Puah kik sawm maw. Tua puah kik sawm na tua sakhan a ciah nop leh bel beng a zaih ding lo ngal dang om lo e maw. Tua beng kungte zaih ding, beng late khawng zaih ding, beng a sum thalawhte khawng zaih ding, tuate khawng interview a bawl ding e na ci a. Interview bawl ding tua khawng a bawl ngam kei leh tua ama i move cih khawng pen zuaupi e maw. Amah Pasian thugen hi ven, amah gentehna kei banga Pasian thugen lo. Kei bang hi leng bel tua thu khat e. Amah Pasian thugen a la khawng phuak a cialpi khawng bawlbawl mi khat in tua beng vai khawng zaih ziahziah a, beng pak a hoih zia hi zong a ne leng hi ci ding mate. Gentehna khomun khawng, ere nua singkah khawng a hoih zia khawng a kinek mana mit ei Adam le Eva tungtawn in ah samsiatna thuak hiang cih khawng tua zah a beng khawng hong zaih ding e na ci a. Pasian thu mai le maw. Amah kei ngaihsutna tawm khat hong gel leng. Beng khawng zaih ding in ah tua le hua beng hua na nasemte khawng interview ding in ah Jesu gumpa le honpa a san theih nading kikhel nading le hihte pen bel Pasian in deih lo hi ci ding, tua pana hih beng lo zong a kikhawh nawn lo nading tua le tua tawh kituak a, mailam ah beng sang in ah hih dan khaici tawh laih zaw ni ci a kipan in hong khahkhia ding maw, in Pasian thu mah tawh hong kalsuan ding maw. Aman tua khawng a sep kei le bel tua a muh bel hong mian vet lo bang amah pen hong kithal lot lel ding maw. Aman Pasian khem e maw. Kha ding e. Tun bel zaih nai lo e. Hong zaih teh a muh pen tungah mu ti ta ding, hong kilang ding e. Tua le aman, tua ve ka ci, en bang se maw, tun i gamah beng hi za tam, a diakdiak a tua India lamte bang in ah lungphona hon lak hon nak mal luai maw. Tua dia. ZRA te sep hang a i zah ciang a thuak uh pen pilhun mahmah ta e maw. India pen a taktak a ei gam a i thuakna ZRA pen India lam a te thuakna pen ZRA zaw hi ve. India lam a masa zaw e maw. Amau a gen khia ngam lo bek hin maw. Amau thuakpi tak thuak ta thuak hi te en a thuak pan hi maw. Tua khawng pen ei mi ten thei tel lo e. Tun pen a mi vuak, a mi sat, a mi thah khawng uh cih pen bengvai khawng a gen om le sat ding e. Hoihsak ing cih le sat ding, vua ding hi mawk e mau. Amau Tonzang lak ding cih khawng pen thupi sim lo e. Amau mi sat sat ci leng, eite ni bang sat dingin pammaih, lawptak lo dia hong sat nuam a. Hong man kha hong sat nuam lo. Ei ang eite leng tua dan sat het lo leuleu ding. Ken sat sawm kei ve. Sat kei leng hong ni khat te si lel di ve maw. Nak si lo mahmah di maw. Eite ni bang tua sat dingin pammaih hong sa tak lo dia. Gol mek nuam lai di. Na zera le pen tua. Nung Facebook ka mu 1.4 billion Powerball ci ma suin ngah le Zogam uksak ding ci. Ngah mawk in takpi na uk le. Tua dana ZRA le te lungsim pawt in mi khe pawt that di zene, na mah lu suh lipstick hun maw. Ama na le ka cihna maw, tua mi post maw bel thei lo. Ken amah a vui pha ni lo e, amah a gensia lo e maw. Ka cihnopna mi pen i panpih nop, i panpih ten bang sem hiam? Amau hangin a en bang na gimna thawk ding. Tun Khennuan in thaulanzi deih taka nasia taka sem ai maw Kawlgam ah. Khennuan a kiman te Khennuan nungzui te nak thuak mahmah hi. Tua pen i ngaihsut hun mahmah ta hi maw. Amah kimuang mahmah Kawlgam bup ah. Mi in zong kihta mahmah a hiang hun khat teh a panmun len zo tuan lo ahi maw. ZRA le te len zo takpi ding maw, len zo lo ding cih pen ngaihsut huai veve hi maw. Hong kizuk ding cih ahi lo, ahi ciang khat pen thuak thei ding ahi maw. Tua Zo Mumung zong zo lo in bang cin let zo ding. Amau khuttawngpa cin khuttawngpa zo lo ina a ut ut a ciak nuam pong e maw. A hiang hi thei lo e. Nidang a Pidawh ta kihau tong khawng cih gengen tun a gen ngam maw hi a. Amau Buangmual le nak zang le Buangmual hak hal tum uh teh a pau ngam uh hia, na lulun te khawng uh na ci hia. A taktak a USA pana tei thapiak le panpih mana i gam nak siat lo mahmah hi pen phawk huai mahmah maw. Ni khat ni teh a kiciamna uh UN a ngah lai in galkapte hoih lo hi a kici ciatciat te kai ciam maw. Tua thu pen phawk leu ken deihsak ing hi. Tua thu pen tuak kik ding amau teng kileh puak kik ding. Tun zong a lawh sam tek nau tua tun a huate zong a mi sat nuam lo mi vo nuam zaw zong hi lo ding. A kiciamna bang a tangtung ai ciam au. A hi lo lo a na gamta khai lele. Tawm vei nawn lo e na ci a. Tua. Ka gen ciatciat den ai ZRA le te kina lo hi. Amau sumbawl bek hi. Amau a ding bek na sem hi. Ei Zomite itna lainatna tawh na sem lo hi ka ci e maw. Tun Sia Do Kho Bung kipan video zaih ding move ci mawk e. Pasian move ci le bel tu khat move ci khong hong zum huai pek mai. Tun video pen Pasian nasem khat ahi le, Pasian thu pen hong zaih bang cia, Pasian tangthu a sutsu ding na mei ve. Eima ku pai, eima le eima i tangthu sutsut ding hi lo ve maw. Tua e, tangthu sutsut ni ci mawk ding. Tua le nasep hoih i sep le pen i sih khit ciang tua pen ei tangthu min hong sutsut ding, i tu i tate hong sut ding hi pan maw. Tua e. A man move zaih ding ci mawk, ken a mu nuam zen bang move, bang hong lak ding hiam ken a ci dia ni. Amah Pasian thu lam a kei sawm lo, mipi lam a kei sawm a tai zualzual mawk e. Mipi lam hi lo na, ZRA lam ci aw. ZRA lam a kipang ina zuau thu zaih de. Thuman ai le beng kung a zaih ngam kei le a zuau pi lel di. Tua a mu pen nen gige o. Tua a movie pen maw. Beng lak hun, beng cin hun, beng lei kho hun, beng lei kho hun, beng lak hun, beng cin hun, beng pak. Tuate a zaih ngamte le tua Sia Do Khup mu pen zuau mu huih bung zuau khup hi. Ken amah a do hi lo e maw. I zaih nop le tua dan zaih ding e. Tua pen amah na zaih ngam le ei ken zong tha pe ding e na ci a. Ken a huai lo. Aman Ama muhna a sepna pen thuman hi le lai na ci. Thuman tawh. Upna vai, up lohna vai zong hi lo. Aman tua ta zaih ding le bang zaih ding. Tua kim a piang bang e beng bek hi ven na ci. Hi ven, hi ven. A zaih ding thu tua hi le lai. Tua pen a zaih ngam kei le a zuaupi ding. Tun gentehnan ama i zatlan ding, a movie, a video ding pen gentehnan ama i tangthu nidang a, a siat lai a, a piat lai a, a nuntak zia hong zaih toto ding. Tua beng tua piat te zaih tak zong e lo ding maw na ci a. Ama zu tua piat ing ci a gen den kei ven mi kei. Tua zu tawh a piat hun zong zaih ding, tua le tu lai a te i beng tawh a piat hun zong zaih to ding maw. A zaih ding e. Tua a beng a zaih kei sese le bel amah a zo bekbek hong hi ding. Huih bung tawh na kisem thei nawn lo ding. ZRA le ten mawng tu me li lian nei lo ina. Ong pe leu cin ko zong kap thin uh cih te pawl dan ne maw. Tua mawng tu me li in thum nei a, Zo Mung Mung ten a matsak ve. Zo Mung Mung ten a urun a Zo vok go, vok go yen, khoro vok go, tun khiat, a urun a nung a khiat ek ek le le maw. Hi lo ciang nak sih lo ding uh e maw. Zuaupi uh e, huih bung bek tawh gen uh e. Tua dan hi na, tuna i gen thu ah bang hang hiam cih leh, mi na panpih nop leh, a sia lamah na panpih teitei leh, no innkuan sungah hong tung ding leh na deih ding uh hiam cih tua thulu khaipi ci ni. Hi e, hi e. Na ci a. Hi e, hi e. Pa Sia Do Khup zong a ko teltal cih lo, a ZRA le panpihte zong mi sat mi vuak cih khawng pen kilawm sa lo e maw. Amau zong a gamtat a khoe khuakhel kul e, Sia Do Khup in zong bang mup zaih ding ka hiam cih pen amah le amah a khentat kul e na ci. Hi e, hi e. Mi a bel Sia Do Khup in ko khaw ten bel kan sau, kha ten bel Lang Do Khup ci e maw. Tua pen hong thei leh ut mahmah ing e. Ci ne le tuni. Aw le, aw le, ci ne le.